الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع المقتدي ومحمد الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع المقتدي وسلم على المعلم سيدي محمد يا حبيب الله صل وسلم على المعلم سيدي محمد يا حبيب الله هدى رسول الله الرحمة المهداة هدى حبيب الله
حبيب الله النعمة المسداة يا رسول الله الرحمة المهداة حبيب الله النعمة المسداة يا رسول الله الرحمة وزد وانعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمان بلسان الكتاب ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زده شرفا يا رب يا رب كراما وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا. رضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر الأولى فخر الأولى وقدر الجليل ساداتنا وعماتنا وممالنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ثم الحسن ثم الحسين وعن بقية الصحابة وقربة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله شكر علينا ما
ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع ربي فاجعل مستمعنا يا الله يا حسن الختام يا الله ربي فاغفر لذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله وعدنا ما قد سألنا يا الله من عطاياك الجسام يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله صلاة الله تغشى أشرف رسل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الذي إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. الحمد لله رب العالمين خالق السماوات والأرضين حمدا لرب خصنا بمحمد وأنقذنا من ظلمة الجهل والدياجر إلى نور إسلام ويمن وخير الأوامر والصلاة والسلام على من أضاء كل الوجود بمولده التي تمت به الرسالة خصها الله به هذه الأمة لا ينالها الأمم ولا أنبياؤها السابقون من قبله شرفا وفضلا. هو سيدنا محمد ابن عبد الله حبيب الله عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز في سورة الروم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. وقال أيضا: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. متفق عليه. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر بالباءة وينهى عن التبتل نهيا شديدا ويقول: تزوجوا الودود الولودة إني مكاثر بكم الأنبياء يوم القيامة. رواه أحمد وصححه ابن Hibban. Para hadirin, para masyayikh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama, marilah kita haturkan rasa dan perilaku syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik dan hidayah serta inayahnya kepada kita semua sehingga kita semua bisa berkumpul dan bermujalasah dalam satu majlis yang insyaallah penuh dengan barakah ini, dalam acara Walimatul Ursi Saudara Mukhlisin Amal bin Bapak Musta'in Ramli dan Ibu Khairiyah beserta istri tercintanya Surimah binti Bapak Sudahri
dan Ibu Sahwani yang akad nikahnya telah dilaksanakan secara sah di bulan Sya'ban yang lalu. Kedua, marilah kita senantiasa bersolawat kepada seseorang yang dengan kelahirannya dapat menerangi alam semesta, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makhluk paling mulia. Sebab kalau tidak bukan karena beliau, kita tidak akan pernah mengenal Islam, tidak akan mengenal la ilaha illallah, tidak akan mengenal solat dan semacamnya. Bahkan kita tidak akan faham pernikahan ataupun acara walimatul ursi seperti yang akan kita laksanakan pada pagi hari ini. Beliaulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menganjurkan kita untuk berkeluarga dan menikah serta cara-cara yang baik dalam berkeluarga. Shallu ala Muhammad. Hadirin sekalian yang dirahmati oleh Allah, pengantin berdua akhina fillah Mukhlisin Amal bin Bapak Musta'in Ramli dan Ibu Khairiyah, dan istri tercintanya Ukhtil Karimah Surimah binti Bapak Sudahri dan Ibu Sahwani. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Sahibul hajah keluarga Bapak Satra dan Ibu Sahwani beserta besannya sekeluarga yang kami hormati. Yang terhormat para alim, para ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, Kepala Desa Ketepang Daya yaitu Bapak Wijdan serta staf-stafnya dan simpatisan, tetangga, kerabat yang berkenan hadir dalam acara walimatul ursi pasangan suami istri saudara Mukhlisin Amal bin Bapak Musta'in Ramli dan Surimah binti Bapak Sudahri. Dan yang sangat kami hormati para masyayikh dan para guru ngaji, Saliran Semuljah Kiai Suja'i hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, Kiai Sahawi, Kiai Selamat, Ustadz Hamdan, serta para ulama dan para asatid, rombongan mempelai putra, para tokoh masyarakat dan para tamu undangan serta rombongan yang mempelai pria yang tidak bisa kami sebutkan namanya satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat dan takdim kami kepada ajunan semuanya. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga kita semua ini dan para hadirin sekalian dalam rahmat dan taufiknya, amin ya rabbal alamin. Dalam kesempatan pagi ini, hari Sabtu tanggal 11 April tahun 2026 yang bertepatan dengan tanggal 22 Syawal 1447 Hijriah, kami di sini sebagai penyambung lidah dari sahibul hajah Bapak Satra dan Ibu Sahwani sekeluarga akan menyusun rangkaian pada pagi hari ini sebagai berikut. Pertama, untuk menyingkat waktu, pertama yaitu pembukaan atau tawassul. Dalam hal ini dengan segala takdim dan hormat akan kami pasrahkan dan haturkan kepada Sayyidil Walid Al-Mukarram Kiai Sahawi hafizahullah. Acara yang kedua, lantunan, pujian dan sanjungan serta solawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan segala hormat dan takdim kami pasrahkan dan haturkan kepada Al-Mukarram Ustadz Hamdan hafizahullah. Acara yang terakhir adalah doa yang dipersembahkan secara khusus kepada mempelai berdua, yaitu saudara Mukhlisin Amal bin Bapak Musta'in Ramli beserta istri tercintanya yaitu saudari Surimah binti Bapak Sudahri dan Ibu Sahwani. Dan secara umum doa dipersembahkan untuk kita semua yang hadir. Dengan segala hormat dan takdim kami haturkan kepada Al-Mukarram Kiai Suja'i hafizahullahu ta'ala. Acara yang terakhir yaitu ramah tamah.
Demikianlah susunan acara yang akan kita laksanakan bersama pada hari Sabtu tanggal 11 April 2026 bertepatan pada tanggal 22 Syawal 1447 Hijriah. Untuk selanjutnya dengan segala kerendahan hati dan takdim, susunan acara yang telah kami bacakan tersebut bisa terlaksana dan langsung dihaturkan kepada para ulama dan masyayikh tanpa harus kami pandu kembali. Maka dengan ini kami sebagai penyambung lidah dari sahibul hajah Bapak Satra sekeluarga, apabila ada kekurangan dan ketidaksempurnaan dari segi tempat atau hidangan serta pelayanan, mohon maaf sebesar-besarnya. Dan terima kasih yang tak terhingga atas hadirnya para masyayikh dan simpatisan semua serta para tamu undangan. Kami tidak bisa membalas apa-apa melainkan doa jazakumullahu khairal jazaa wa ahsan. Kami sebagai penyusun rangkaian acara pada pagi hari ini mohon sudi kiranya agar memaafkan segala ketidaklayakan tingkah dan ketidaksopanan kata atau prosa yang telah keluar dari lisan pendosa ini. Semoga acara pada pagi hari ini berjalan dengan baik dan lancar seperti yang diharapkan oleh tuan rumah dan sahibul hajah serta yang kita inginkan semua. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Jama'na wa iyyakum ma'a sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fil firdausil a'la. Wallahu radin anna wa ankum wa huwa arhamur rahimin. Summa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Fatihah khususun ila aruli abaina wa li ummahatina wa li masyaihina wa li ustadatina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat kafatan fil masyarikil ardi ila magharibiha fi barihi bahriha aina ma kanu minal anbiya wal awliya wal ulama was syuhada as salihin wal malaikatil muqarrabin was sahabati wal qarabati wat tabi'in tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin ridwanallahi ta'ala khususun ila wa usulihim wa furu'ihim an Allah yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa nafahatihim wal muntasibina ilaihim wa bi syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أروح أهل مكة المكرمة والمدينة المنورة شيخنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. ثم الفاتحة حاجة صاحب الحجة وحاجة سوريم وزوجها محيس وبشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. بسم الله الرحمن الرحيم. فاحتزل اضطرب واستبشر ازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا دجت الملائكة تحليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. ولم تزل أمه تراء نعم من فخري وفضلي إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. بحرمة النبي محل القيام. صلى الله على محمد صلى الله على محمد
محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاحتفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري. الله يا نبي عليك يا رب سلام. اختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري. الله يا نبي عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات عليك. أنت شمس فوق نوري، أنت إكسير ولي، أنت مصباح الصدور. الله يا نبي عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلى الله عليك، يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخفيقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. الله يا نبي عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. الله عليك من رأى وجهك يسعد، يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبرد، وردنا يوما نشور، طلع علينا من ثنيات الوداع
لله دام مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 هبا أحلى وسهلا مرحبا يا خير دائي مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وصلاة الله تغشى عد تحرير ستور أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد حمدا شاكرين حمدا نائمين حمدا يوافي نعمه يكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي للجلال وشكرك اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وعزة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت رحمة عند الموت ووفاة الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعذاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذابنا برحمتك يا أرحم الراحمين وبشفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله الرحمن الرحيم يا غنى واستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم